Twarasezeranye ko wewe nyene Mana nzima ari wewe mwami w'u Burundi. Dutabare rero, urungike abamarayika bose bagume bazunguruka mu Barundi bose, tugira umutima umwe kugira ngo tubandanye dufatanye urunani, tuja mu nzira ituroresha mu gihugu c'isezerano, ca gihugu c'amata n'ubuki. Wabariki viongozi wetu wa chama na serikali kwa kuliruhusu neno lako Baba lihubiri. Igikorane cyagenze neza cyane, twambaje mutima mweranda. Ubu ndazi ko amaso yanyu yatanguye kuguruka. Inkuru nziza mwakuye ngaha, mutima mweranda mukuye ngaha, kwira Uburundi bwose, mugende mushikirize ubuhanuzi. Umunyamabanga mukuru umugambwe CNDD-FDD, umugambwe wacu mwiza, turasenga kugira ngo Imana imukize, n'ubutubandanya dusenga, arico gituma namwebwe ari ukubandanya mumusengera kugira ngo aronke mitende n'ingoga, tubandanye urugendo twese turi kumwe. Mungu wabariki viongozi wetu wa chama na serikali kwa kuliruhusu neno lako Baba lihubiriwe hapa Burundi. Duhezagirira indongozi zose zizokwitoza, abazokwitoza baze bitoze bose bazanye umutima mushasha kugira ngo iri hanga ryawe ritekanirwe.